tātou tō te mau motu, tō Tahiti nei, fāriʻi anaʻe mai te hei nō te here, te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō mahana toru nei. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau rarahi tāpeʻahia mai nō tā tātou veʻa nō teie pō. Mana te faʻaearaʻa ʻohipa i te uahu nō Papeʻete mai teie tūʻiraʻa pō iho nei, teie poʻipoʻi nei ʻua pāruru-roa-hia te tereraʻa pehe i te ava nō Papeʻete. Nō teie tumu parau, fāriʻi roa atoʻa mai tātou ia Théophane Teriʻitua, nā roto i te rāveʻa o te haʻapurororaʻa tiʻa mai te aoraʻi o te peretiteniraʻa, inaha, tē tupu ra te tahi fārereiraʻa e te mau pupu mai teie pae ahiahi nei. Te tahi atoʻa faʻaearaʻa ʻohipa tā tātou e hiʻo mai, teie ia ʻo tei tupu i te tītōraʻa mōrī, ʻua tupu ā te tahi fārereiraʻa i teie pae avatea nei, i roto i nā pae e piti, ʻaita rā i matara atu ra. Nō teie nei nau tumu parau, tā tātou manihini nō teie nei veʻa, Mahinui Temarii, tā tātou atoʻa e fāriʻi mai, ʻāraʻuaʻe. Te tauiuiraʻa te huru o te reva, te ahuraʻa o te paraneta, rave rahi atoʻa fifi tāna e faʻatupu nei, i te mau mahana iho nei, te fenua nei, e rave rahi mau vāhi, ʻua ʻitehia te iʻa pohe, pohepohe i niʻa i te tahatai. Te pae o te tūʻaro, Gillian Osmond, tamariʻi nō te fenua nei, tē ora ra i te fenua Taratoni, te tāʻiriraʻa pōpō, te tahi tūʻaro ʻanaʻanatae-rahi-hia e ana, nōna atoʻa te parau i roto i tā tātou veʻa nō teie pō. Teie parau peʻapeʻa, Janine Sylvain, vahine mātau-maitaʻi-hia i te fenua nei, ʻua faʻaruʻe roa mai ʻoia i roto i te hānereraʻa o tōna matahiti, tā tātou atoʻa e hiʻo mai, ʻāraʻuaʻe. Hoa here mā, nō te ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō nei, teie ia faʻaearaʻa ʻohipa, tei haʻamata i nā pō nei i te uahu nō Papeʻete. ʻUa tuʻuhia e te mau rave ʻohipa nā pahi tāvere, mai teie tā tātou e ʻite ra i te ʻōʻoa nō Papeʻete, nō te ʻōpani ia i te tereraʻa nō te mau pahi rarahi i teie mahana nei. E teie roa avatea nei, tē tātararaʻahia e rātou nā pahi tāvere, mai tei haʻapāpūhia mai e Théophane Teriʻitua, i niʻa i te mau hōhoʻa tāverehia e Sandruli. ʻA hiʻo mai. Mai te hora 3 i te ʻāʻahiata teie mau pahi tāvere tonohia nō te tāpeʻa i te mau pahi rarahi, hutihia hōʻē taura ʻeiaha taua mau pahi e tomo faʻahou i roto i te ava nō Papeʻete. Faʻaʻotohihia te mau tereraʻa pahi a te taiete ʻAremiti, e Terevau nō te tomo i roto i te ʻōʻoa, ʻaita rā te tāpura ʻohipa i mau noa aʻe. Tere maitaʻi tō mātou tere teie poʻipoʻi ra, e tāpaeraʻa atu i ʻō aʻe i Papeʻete, faʻaarahia mai e mātou e vai ra mai ia i te tahi mau tāpura ʻohipa tā teie mau taeaʻe i tō te uahu e rave ra. Iāʻu ra, faʻaroʻo ai vau tā mātou mau horopākete i roto i te pahi e tereraʻa mau ʻohipa, tere noa roa teie mahana. Vetahi terā e faʻaruʻe nei iā Moʻorea nō te tāpapa iā Tahiti nō te ʻohipa, ʻauaʻe ʻaita hōʻē noa aʻe taʻata o tei amuamu. ʻUa ʻite i fifi. ʻO atu e ʻaita e pahi teie mahana, ʻaita e reva, nō te peu e haʻataerehia te nei reva. Tiʻa iho i te matara mai te pahi, tae mai te pahi, nō te haere i Tahiti, mai te pahi tē tae mai nō te mai te pō. Pae a Tahiti. ʻOhipa tā te hau fenua i ʻore i māuruuru, poʻipoʻi hora 6 i te ʻāfa, ʻua haere tino roa mai te pāpaʻi parau rahi a te tōmitera teitei Emilia Havez, ʻāmui atoʻa mai te peretiteni nō te fenua ʻo Moetai Brotherson, nō te faʻaroʻo i te ʻohipa, ʻaita rā tāna mau parau i tāuʻahia. E mai teie poʻipoʻi, ʻua haʻapāpū vau i te mau hoa e tāpeʻa nei te uahu, e mai te peu hinaʻaro rātou ʻia paraparau, nā mua roa, tītauhia ʻia tātarahia teie tāpeʻaraʻa. ʻUa parau mātou e mai te peu ʻaita i tātarahia te uahu i te hora 2, e tuʻu mātou te mau hororaʻa, ʻua tuʻuhia te mau hororaʻa, inaha, te hora 2, ʻaita i tātarahia te tāpeʻaraʻa. Terā rā, inaha, ʻua tae mai te haʻapāpūraʻa e tātarahia nei teie tāpeʻaraʻa, ʻua ani mai rātou, mai te peu e tātara rātou, nehenehe ānei e tātara teie mau hororaʻa, ʻua tātarahia. Tae mai te hora, ʻaita te mau tāuʻaparauraʻa i roto i te au pupu ʻōtahi e te hau fenua i oti atu ra, tē tiʻaturi nei te peretiteni nō te hau fenua Moetai Brotherson, e matara teie fifi. Nō te tumu parau i tā tātou e haʻamāuruuru, tāpapa roa tātou i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, inaha tē tiaʻi mai ra ʻo Théophane Teriʻitua rāua Sandruli, mai te avatea nei, teie pae ahiahi roa nei, ʻua haʻamata te fārereiraʻa i rotopū i te au pupu, e tae noa atu i te peretiteni o te fenua. Théophane, ʻia ora na, e aha te nehenehe e parau i teie taime, tē nuʻu ra teie fārereiraʻa i roto i nā pae e piti? ʻOia Belinda, nehenehe parau, ʻaita te mau parau ʻāpī hōroʻahia mai mātou e ʻua nuʻu ānei, ʻaore rā ʻaita, tē pāpū ra, hiʻo mai na, i muri noa mai iāʻu, Tei roto noa te pupu ʻōtahi, tae noa atu te faʻatere hau o te fenua Moetai Brotherson, i te ʻaitauiraʻa te mau manaʻo nō te ʻiteraʻa i te tahi ʻūputa matara nō teie ʻohipa, ʻia faʻafaruhia teie ʻohipa. I roto i te ʻohipa pae tumu parau tei tuatāpapahia inapō ra, i roto i nā tumu parau e pae, hōʻē tumu parau tei māʻoʻohia ra, tei ʻore māuruuruhia te pupu ʻōtahi, inaha, te tumu parau e 24 hora, 48 hora, 12, haere atu i te 15 taʻata nō te tihepuhia, e haʻamau nā taua tumu parau ra, tē ani nei te pupu ʻōtahi, ʻia rave anaʻe rātou 24 hora te ʻohipa, i niʻa i tā rātou ʻohipa, tē ani atoʻa ia rātou e 48 hora nō te faʻafaʻaearaʻa i te ʻohipa. Hau roa atu, tē ani atoʻa rātou e 12, 18 taʻata nō te mono i te tahi atu mau taʻata tei haere i tā rātou nei tau faʻafaʻaearaʻa ʻohipa, inaha atoʻa ʻia tae i te hora nei, tae i te taime nei, maha, ʻia au te mau faʻahitiraʻa i hōroʻahia mātou, maha taʻata ʻo tei haere i tā rātou nei tau faʻafaʻaearaʻa, tau faʻatuhaʻaraʻa i taua, i roto i taua nei taiete, haʻapāpūraʻa atoʻa i te poʻipoʻi nei ʻua faʻatae roa ʻo Moetai Brotherson te tahi rata uiraʻa nō te parauraʻa i teie mau taʻata ʻia faʻaātea teie pahi e piti, ʻia ʻore rātou, ʻia tuʻuhia rātou i mua i te tiripuna, hora 7 i te poʻipoʻi ʻua parau ʻōna i taua mau taʻata ra, ʻaita rā tōna reo i faʻaroʻohia, hora 2 i te avatea, parau faʻahou ʻo Moetai Brotherson, ʻia faʻaātea rātou i nā pahi e piti, hora 3, ʻua matara te fifi. Tē tiʻaturi nei ʻo Moetai Brotherson ʻia matara te fifi i teie pō, ʻia ʻitehia te hōʻē ʻūputa matara, ʻia nehenehe te mau rā ʻohipa e rave i tā rātou ʻohipa mai te mātau maitaʻihia. Mai i teie hora nei rā, ʻaita hōʻē noa pāhonoraʻa pāpū i nehenehe e hōroʻa atu ia ʻoutou, e ʻua matara nei te fifi, ʻaore rā, ʻaita. Pēneiaʻe ā rāua, i roto tā tātou nei haʻapuroro ʻōtiʻa reo farāni, fānaʻo ai ʻoutou i te mau haʻapāpūraʻa mai te peu ʻua matara te fifi, nā James O ia e haʻapāpū atu ia ʻoutou. Nānahi poʻipoʻi atoʻa e nehenehe ʻoutou e fānaʻo i te tumu parau i roto i tā tātou nei rātio, haʻapaʻo-roa-hia mai e Leina Tetuanui, rāua Titaua Adu. Nā reira, māuruuru maitaʻi ia Théophane, faʻaitoito ia ia ʻoutou i teie pō, e tiʻa atu e tātou e hara, te faʻaotiraʻa, e matara mai, nā roto i te fārereiraʻa mātāmua i rotopū i te ʻōpupu e tae noa atu i te peretiteni nō te hau fenua. Te tahi atoʻa tā tātou e hiʻo mai te parau ia nō teie nei faʻaearaʻa ʻohipa, i rotopū i te mau taiete haʻapaʻo ra i te parau nō te tītōraʻa mōrī o tātou nei, inaha, mai te 14 nō Tītema mai ia rātou i te faʻaearaʻa ʻaita e matara atu ra, ʻua tupu te tahi fārereiraʻa i teie pae avatea nei, e au ra, tē nuʻu ra te mau tauʻaparauraʻa i au te mau tiʻa ʻōpupu, mai te haʻapāpūhia mai Patrick Taʻaroa, te pāpaʻi parau nō te ʻōpupu CSIP tē uiuihia atu na, e Inacio Raveʻino. Tē piri mai ra roto i te aniraʻa, ʻua ani mai rātou faʻataime, e ani, i roto hoʻi i tō rātou rima teie mau parau aniraʻa, e ʻua tītau mai rātou ia mātou nō teie mahana pae, hora 10. I reira i haʻapāpū roa atu e tei hea rā te nuʻuraʻa pāpū nō teie faʻaearaʻa ʻohipa. Mai te peu e ʻāfaru mai te ʻohipa, te hepetoma i mua, nehenehe e haʻamata faʻahou te ʻohipa. Tē tiʻaturi ra, tē tiʻaturi ra hoʻi e matara mai nō teie hopeʻa hepetoma. Te reira te hinaʻarohia ra, nō te mea tē nuʻu noa atu ra teie faʻaearaʻa ʻohipa. E tē tiʻaturi atoʻa ra mātou, e tē ʻite atoʻa ra paʻi atu te mau taiete, mau taiete, ʻua roa roa teie mau faʻaearaʻa ʻohipa e ʻimi te rāveʻa nō te faʻaʻāfaru. E te parauhia ra nō teie nei faʻaearaʻa ʻohipa nā rātou, e tupu ā tā rātou fārereiraʻa i te mahana pae nei, pēneiaʻe i reira rātou e tuʻurima roa atu ai tā rātou faʻaauraʻa ʻāmui. Nō tā tātou nei manihini i teie pō e fāriʻi tātou ia Mahinui Temarii. Mahinui, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi tō tāua fārereiraʻa, ʻia ora na maitaʻi i te matahiti ʻāpī, tē ʻite ra rā tāua te mau taupupūraʻa i te pae o te oraraʻa tōtiare. ʻAita ʻoutou, tō roto terā faʻaearaʻa ʻohipa nō te uāhu nō Papeʻete, terā rā, te ʻohipa ra ʻoutou i niʻa i te uāhu nō Papeʻete, e aha tā ʻoutou hiʻoraʻa? E, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha o te Atua i te matahiti ʻāpī. ʻIa e hiʻo i te ʻohipa e tupu nei, e ʻohipa tahito terā. E ʻohipa tahito nō te mea, i roto ia mātou i te mau tiʻa faʻatere i te ʻōpupu, mea tītauhia mātou e fāfā, nā mua noa e faʻaea atu ai te ʻohipa. E fāfā e tauʻaparau. ʻAita rā e tupu nei, nō te mea tē vai nei te mau paoti i terā rātou hinaʻaro e paraparau, e tē vai nei te paraparau nei. E te faʻatereraʻa o te fenua, tē vai nei te tahi faʻaotiraʻa o tei ravehia ʻa piti matahiti i teie nei. E, nō te mea ʻua tuʻu mātou i te tahi parau faʻaearaʻa ʻohipa, nō niʻa i te parau o te ea i ʻō i te fare maʻi. E, nō te aniraʻa, ʻia haʻamauhia te tahi tiʻaraʻa pāpū maitaʻi nō te rave ʻohipa, ʻeiaha paʻi rātou e haere faʻahou e tāmatamata, ā? ʻIa au i parau tīpeʻe CDD, ʻia titulariser, ʻaita rā. Tau poto noa. Tae noa mai teie nei, ʻAita, ʻaita te ʻohipa i ʻāfaro, e te ʻohipa atoʻa ia e tupu ra i te uāhu. Teie nei, e ʻite mātou e ʻō i roto, e peʻapeʻa riʻi rāua i te tāpeʻaraʻa rātou i te ava. Teie nei, ʻo rātou hoʻi ia te ʻohipa tā rātou e rave, i te ʻoe haʻa. Hōʻē pahi uta tauihaʻa tei vai i rāpae au mai, mai te poʻipoʻi nei, tē ʻore i nohonoho i te tomo mai, nā ʻoutou e huri nei te mau tauihaʻa i raro. Te reira, teie pahi mau atu i tātahi, mea i tua, nā mātou e huri. Nā mātou e huri, teie nei ʻaita i tāpiri mai, ʻaita mātou e huri. Te oraraʻa i tō ʻoutou ʻohipa i teie mahana. ʻOia, ʻohipa noa tā mātou i te faʻaearaʻa, mea tē vai nei rā te mau taʻata ʻo tei faʻataʻahia nō te rave i te pahi. Te auraʻa, ʻaita rātou e rave, tīaʻi ra rātou ʻia tae mai te pahi, e ʻaita te pahi tomo mai. Roto paʻi te mau fifi, Mahinui. ʻIa fifi anaʻe paʻi parau te utaraʻa, te tereraʻa pahi, fifi atoʻa tō tātou nūnaʻa i roto i te mau motu, mea manaʻonaʻo atoʻa i teie mahana. ʻIa, nō roto i te mau motu, i manaʻo anaʻe vau i te fifi rahi roa ʻino, nō te mea ʻua ineine paʻi te mau fare toa rarahi i te haʻaputu i te māʻa nō te ʻāfaʻi nā te mau motu. ʻEre? Teie rā pahi i tae mai, mai te peu e teie mahana, e tōna e hurihia, e hoʻi terā pahi, ʻia ʻite mai ʻoe, ʻāfa mirioni hōʻē ʻāfata ʻāuri, 20 mētera, ʻāfa mirioni. E topa i niʻa i tō vai tua. E, tō te nūnaʻa. Nō te mea ʻia hoʻi anaʻe terā pahi, e tute faʻahouhia ʻōna. E ʻia hoʻi faʻahou anaʻe mai, ʻua taʻitoru tōna poe. Nā vai e ʻaufau? Nā te nūnaʻa. Faʻatereraʻa o te fenua te poe, e tātou tō te nūnaʻa, nā tātou e ʻaufau. Te reira nō te fifi. Mea mātou rā, mau rave ʻohipa i teie. E aha te parau nō teie nei faʻaearaʻa ʻohipa, te feiā tītauraʻa mōrī, mea maoro atoʻa rātou te tīaʻi noa ra? E, nō te mea, terā aniraʻa tā rātou, nō te haʻamāraraʻa i te moni, mea tē vai ra paha te tahi mau tāpura ʻohipa tō tā rātou i ani atu i roto. ʻIa e hiʻo, tē ʻeta nei terā e piti tō pae. E ʻere tō te ʻohipa ʻāpī terā e anihia ra, mea tahito atoʻa hoʻi. Mea tahito atoʻa hoʻi. Mai tā e parau i rāua nei, tē vai nei te mau paoti e fāriʻi rātou e paraparau, e tē vai nei e ʻita rātou e tuʻu. E ʻore anaʻe e tuʻu, terā, tō te mau motu te fifi, nō te mea e itihia te mōrī. Terā ia e tupu ra. Mai te peu e fāriʻi rātou i taua parauhia, mea au roa atu ai. Nā reira, māuruuru maitaʻi ia Mahinui tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i rotopū ia tātou i teie pō faʻahaʻamanaʻoraʻa nō te aupupu RTP Aro nō Pōrīnetia. Taui roa tā tātou tumu parau, inaha i teie mau mahana nei, tē pāpū ra tātou i te parau nō te tauiuiraʻa, te huru o te reva, ʻaore rā te ahuraʻa o te paraneta, pūai atoʻa hoʻi te mahana, ʻaore rā rahi te taime ua pāpū, e tupu iho ā teie tahi mau fifi, te pae o te nātura, ʻaore rā, i niʻa i te mau ʻī nō te fenua nei, te tahi hiʻoraʻa i teie mau mahana iho nei, rave rahi mau iʻa pohepohe tei ʻitehia i roto i te mau ʻoire, ʻaore rā i roto i tō tātou mau taʻamotu, mai te haʻapāpūhia mai Roanne Poturu, i niʻa i te mau hōhoʻa Mirko Van Foto piti, tē tuatāpapa mai te tumu parau nō tātou, ʻa hiʻo mai. Terā te mau hōhoʻa o te iʻa i papara i te hepetoma maʻiri aʻe nei, i roto i te tairoto nō Paniora. Pūai te hauʻa, mea rahi te pohepohe i te pae tahatai. Nō te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana, ʻaita e maereraʻa i te huru ʻohipa, e tupu atoʻa te reira i te tahi mau vāhi nā te ao nei. Tē vai ra iho ā te tahi mau fenua i ʻitehia teie fifi. ʻUa pohepohe haere noa te iʻa i te pae tahatai. Te tumu, ʻua ahu roa te miti. E fifi rahi atoʻa te reira nō te mau honu. ʻIa maraʻa anaʻe te miti, e pau ʻoiʻoi te one i te pae tahatai, fifi roa nō rātou i te ʻōfaʻa i te mau vāhi tā rātou e mātau. Hau roa atu te reira, mai te peu e tano i te ʻeaʻea rahi, e haʻuti roa te reira i niʻa i te nātura o te mau honu, e rahi aʻe te mau uha e pata mai, auaʻe, ʻaita teie fifi i te fenua nei. Nō te pū mitoraʻa reva, ʻaita te ahuraʻa o te miti e maraʻa faʻahou mai nō te matahiti ʻāpī, i au i te mau tohuraʻa, e topa mai i au tiʻa anaʻe te tau veʻaveʻa. On prévoit quand même une I au i tā mātou mau hiʻopoʻaraʻa, e topa mai te anuvera i te mau ʻāvaʻe i muri nei. I te ʻāvaʻe ʻēperēra, te reira e haʻamata ai. Avril, plutôt à partir du mois d'avril. Nō te feiā tautai nō Punaʻauia, mai iā Jean-Pierre, tē vai ra hoʻi te tumu e ahu mai te ʻaru taimareva. Nōna, nā te viʻiviʻi nō rāpae mai e faʻatupu i te huru fifi. Terā mau fenua rarahi. Te reira rā, mau viʻiviʻi tā rātou hue noa ra. Nā reira mai paʻi tā mea haere mai nei i ʻō tātou. Tā mau ʻōpopo paʻi tūraʻi mai nei. Nā reira paʻi. Ia au tū manaʻo, ā? Rau peʻapeʻa tō nō tātou? Ā, e peʻapeʻa hoʻi tātou, tā hoʻi mau motu mea piri atu i vaiho. Nā reira hoʻi e piri roa mai nei i ʻō tātou nei. I Pōrīnetia nei, ʻaita atu ra te mau fifi rahi nō roto mai te ahuraʻa o te ʻaru taimareva e tupu atu ra, nō te pae ra o te mau viʻiviʻi nō roto mai i te mau pehu e faʻaruʻehia ra i roto i te nātura, eʻita ia e faʻaauraʻa e te mau fenua rarahi, nā tātou i teie nei e feruri i taua pae ra. E hiʻo mai na tātou i teie nei, te parau nō te huru o te reva i ō tātou nei, mai tā tātou i ʻite ra, i niʻa i tā tātou nei parau ē, muri aʻe ia Raro Mataʻi, ʻua tuʻu atoʻahia ʻo Niʻa Mataʻi i raro aʻe i te faʻaararaʻa Ūpoatau, nō te ua rahi, e vai tāpoʻipoʻi noa te huru o te reva e tae roa atu ā mahana 5, e tē faʻahiti atoʻahia ra i te tahi mau taime te papape, nō reira tē anihia ra tātou e faʻaiti tō tātou mau tere nā niʻa i te mau purōmu, nō te pārururaʻa iho ā ia ia tātou. E mai te peu hoʻi te ua ra i ō tātou nei, ʻāreʻa i te fenua Taratoni, tē ʻitehia ra, tē ura ra te fenua, mai nānahi nei mahana toru, i tō rātou fenua e tāmau i teie mahana nei, hau 1500 tā fenua i nīnā-roa-hia e te auahi, e au ra ia au te tahi mau manaʻo mātāmua, te tahi vāhi haʻaputuraʻa o tei tūtuʻihia, te piʻiraʻa a te peretiteni Louis Mapu, i tōna huiraʻatira i Vaiea ra, inaha ʻua haʻamata te auahi piri noa aʻe i te tahi vāhi o tei tīnāhia nā piti mahana aʻe nei, i te tuhaʻa piʻihia les champs de bataille au Mont d'Or, faʻaararaʻa i te matahiti maʻiri aʻe nei, taiʻohia 20,000 tā fenua i nīnā-roa-hia e te auahi i teie fenua a Taratoni. Faʻaea noa tātou i te fenua Taratoni, inaha i te pae o te tāʻiriraʻa pōpō, hiʻo mai tātou te parau, te hōʻē tamariʻi nō te fenua nei, ora ra i reira, ʻo Jillian Osmond, ʻua faʻatumu roa iāna i roto i te mau tataʻuraʻa rarahi, tei haʻamata i roto i te tataʻuraʻa SIFA nō Oteania, e mai te peu hoʻi ʻua pau nō te haʻutiraʻa hōʻē taʻata, ʻua upoʻotiʻa ra i roto i te tataʻuraʻa tāpupu, mai teie haʻapāpūhia mai Hervé Marzin, i niʻa i te mau hōhoʻa a te pupu Taratoni Tahi. I roto i te tītauraʻa ʻauʻa SIFA nō Oteania, tahi ra te Taratoni Maxime Chazal ʻa tāpiri ai te taʻata Tahiti ra ʻo Gillian Osmond. I te tahi aʻe pae, ʻo Blake Bydon rāua Adam Taylor nō te fenua Auteraria. Noa atu e feiā mātau teie i te mau tataʻuraʻa rahi, nā mua te mau tamariʻi farāni i te matara nō te mau taiʻo hau. Taime poto roa, tē huri mai nei te mataʻi. Mea haere te tuhaʻa mātāmua ia Auteraria i te faito e 6, e 2. I reira rā, taui ʻo Maxime rāua Gillian tā rāua pereraʻa, tē manuia mai nei nō te piti o te tuhaʻa, ʻai faito i terā taime. Tītauhia 10 ā taiʻo, e ʻōpani roa i te haʻutiraʻa. Te faʻaitoito-noa-raʻa tā tātou pupu ē tē upoʻotiʻa mai nei, 18, nehenehe e ʻāfaʻi te rima i niʻa. ʻO Gillian tei tāʻiri maitaʻi i te pupu hopeʻa. Mea faʻahiahia nō te hōʻē taʻata ʻāpī. Haʻamanaʻo noa rā vau e mea maoro i teie nei. Ia au i haru mai tāʻu mau rē mātāmua. E i te haʻutiraʻa iho nei, ʻaita atu e mai te peu e maraʻa atu ā ʻōna i te mātuturaʻa nō te feiā tāʻiri pōpō. ʻOaʻoa vau i te upoʻotiʻaraʻa i ʻō nei, noa atu e haʻutiraʻa tāpupu. ʻUa faʻatupu roa atu ra vau tāʻu moemoeā. Huru ʻē riʻi, ʻa tahi ra paʻi ʻa tāpae i terā faito i Pātitifā nei. Rahi atu ai e te faʻahiahiaraʻa. Mea rahi te ʻohipa e ō mai ra i roto i te upoʻo. ʻAita vau e taʻa faʻahou e nāfea i te pāhono ia ʻoutou. ʻUa oti ia ʻohipa, haere rā e tāmarū, tuʻu te toho i raro, tīaʻi noa atu ai e tano i niʻa ia vai, nō te piti o te hatuaraʻa. Haere roa mai tātou i te fenua nei, teie parau peʻapeʻa nā tātou inaha ʻua faʻaruʻe roa mai Janine Sylvain, fānauhia Vidal, vahine mātau maitaʻihia i te fenua nei, ʻua riro atoʻa na e tōna hoa here, nā roto i tā rāua mau hōhoʻa o tei pata tāmau e faʻatianiani i tō tātou fenua nā te ara. Piʻihia ana Chun i tōna ʻāpīraʻa ra, tē vaiiho nei ʻo Mami Janine Sylvain i nā tamariʻi e pae e te mau moʻotua. Tōna parau faʻanahohia mai Hervé Marzin. ʻO vai i Pōrīnetia nei, tē nehenehe e parau mai iā Janine Sylvain, e ʻua fārerei tino roa ʻoia, te tahi o te mau taʻata tei tuite roa i te ara. Nāna i faʻahei te tenerara de Gaulle, te taeraʻa mai i te matahiti 1958 ra. ʻUa mātau maitaʻi atoʻa te peretiteni Jacques Chirac, nā reira iā Johnny Hallyday, Marlon Brando e tē vai atu ra ā. E purotu hoʻi ʻo Janine Sylvain i te tupu maitaʻi e te mata maitaʻi. Purotu ʻaiʻai ʻo tā tāna tāne Sylvain Adolphe i pata mātāmua i te mau hōhoʻa, e i ʻimiʻimiraʻa nā rāua, parau nō te faʻatianiraʻa i te vahine Tahiti, e tōna fenua ʻāiʻa. Nāʻu e parau iāna, te mau vahine e tiʻa ʻia patahia nō tō rātou nehenehe. E ʻia rave ʻoia i tāna pata hōhoʻa, i reira ʻoia e ʻite ai te nehenehe o teie mau pōtiʻi, e nā reira atoʻa te mau hōhoʻa o te mau tāne. Mai iā Pou, e ʻitehia ra i te parau moni 100 tārā. Hou ā faʻaea fare roa e tāna tāne, i te matahiti 1940 ra, mātau noa ana te taʻata i te piʻi iāna Chun. E rave rahi mau tamariʻi Tahiti, mea nā roto i tōna rima i te fāraʻa mai i teie nei ao, nō te mea tē amo ra ʻoia i te tōroʻa vahine faʻafānau i taua tau ra. Matahiti 1984 ra, e haʻamau ʻoia tāna taiete hoʻoraʻa fenua, e 60 matahiti tōna i taua taime ra. ʻEita e faʻaea i reira, tē itoito noa ra ā. Matara atoʻa tāna taiete hoʻoraʻa monoʻi parai. ʻUa hiʻopoʻahia paʻi tā mātou mau monoʻi parai e mea maitaʻi mau ānei nō te ʻiri. Nehenehe e faʻareva i te ara. ʻIa au te mau faʻatureraʻa farāni e ʻEuropa, tiʻaturi ra mātou e tere teie ʻohipa. Te poheraʻa tāna tāne i te matahiti 1991 ra, ʻua faʻanaho i tōna nohoraʻa ʻia riro ei fare manaha, fare faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau ʻohipa atoʻa o tā rāua i rave i roto i tō rāua oraraʻa. E pae tamariʻi fānau tā rāua, ʻua fānaʻo pauroa te maitaʻi o tā rāua i vaiiho mai. ʻUa hiʻa te hōʻē pou o te fāriʻiraʻa rātere, e nō te ʻimiraʻa faufaʻa o te fenua nei. ʻA pārahi hau noa rā, Māmī Jeanine Sylvain, i Rohotu Noʻanoʻa. E te ʻutuāfare ʻati te iʻoa o te faʻatereraʻa o Pōrīnetia Tahi, te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, tē faʻatae ʻāmui atu nei te tāpaʻo nō te tāmahanahana. ʻUa piri roa tātou i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa nō teie pō, tā tātou tumu parau faufaʻa e tāpeʻa mai, inaha, teie ia faʻaearaʻa ʻohipa o tei tupu i te uāhu nō Papeʻete, mai te peu ʻua tāpeʻahia ana e rātou te tereraʻa i roto i te uāhu, i te ava nō Papeʻete, ʻua tātarahia rā i teie taime nei, tē tupu noa ra te mau fārereiraʻa i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, e te peretiteni Moetai Brotherson, ʻāreʻa i te parau nō te feiā tītauraʻa mōrī, e tupu ai ia tā rātou fārereiraʻa ā mahana 5. Terā hoʻi, here mā, ʻua hope roa tā tātou nei veʻa nō teie pō nei, ananahi te poʻipoʻi taʻata rātio, ʻaita e tauiraʻa nā Abinera te matahotoʻa rāua Miritu Matariri, tā tātou mau veʻa e haʻapaʻo mai, vai noa te hau e te here, i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Māuruuru pārahi, ʻia ora na. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.